Fotzen Erwin. Oh, leck, Stefan, net so garr, fix. Mei, lauter Mitzis do. Ja, grüß Gott miteinanner. Oh, servus. Oh, Michi, erklär mal em Norbert, warum dieses Emergency Meeting. Oh, Herrgott, deine Wichsgriffe sin Wahnsinn. Eich bei irgendwas so, ja, Leistungszerrung, willst du aa mal? Na, bei eich zwar werd's mir e bissel warm. E bissel B schad nie. Aber zu viel B macht's Arschloch hier. Erwin, Kruzifix, warum sin jetzt wir do? Michi, das is e super Frage. Ja, mir graust e wenig von der Antwort. Michi, willst jetzt du wieder mit dem Sand aus deiner Karre am Boden pflastern, ha? Pass auf, du Fettbeidel, das Ding is bombensicher. Ich hab mich da mit die klügsten Köpfe in Oberschnacksling beraten. Wir machen e Faschingsfeier. Du weißt schon, dass das verboten is. Verboten? Nicht erlaubt. Das sin Arschbomben im Schwimmbad aa und a jeder tut's. Den Fasching nimmt mir keiner weg. Das garantier ich eich. Ich brauch Verkleidungen, ich brauch Helau, ich brauch Schnaps, ich brauch gute Laune, ich brauch Klopfer, ich brauch Schnaps. Michi, wir zwoa. Es is mir ja scheißegal, wie das dann ausschaut. Ich geh jede Woch abern, derf an keinen verfickten Stammtisch mehr. Da is doch mal erlaubt, dass man sich einmal Festplatten löschen darf. Und jetzt sag mir du, ich bin net normal? Ja, super, Erwin. Gute Rede hast gehalten. Hauptsach, die Luft scheppert. Können Sie mir mal verraten, was wir jetzt eigentlich machen? Faschingswagen. Erwin, 100 Liter. Nachbarn haben sich beschwert, Polizei ist da. Den Idioten, die können mich abblasen! Also Männer, das müssen wir jetzt durchziehen. Schaut's einmal her. Da hab ich's schwarz auf Rigipsplatten hingeschrieben. Und so soll es geschehen. Wir starten beim Gschwendtner Schorsch im Stadl, der hat grad sein Bulldog drin, den können wir zusperren. Willi, Franz und der Alois, die stehen da draußen Schmiere, falls die Polizei kommt. Die Kerstin, die kann bar schmeißen und das Thema wird Party wie vor Corona. Auf geht's, Leit, wir haben jetzt en Haufen zum tun. Bewegt eure vier Buchstaben, weil sonst geb ich euch Gas. Fix, Alter, ich krieg schon en Harten, wenn ich nur an die ganzen Lieder denk. Schwarze Natascha, nur du. Hey, süße Natascha, nur du.